B'at abolotu in su Movimentu Cinque Stelle intre grillinos e contianos in meritu a su tema de sas polìticas energèticas e birdes in Sardigna. A pesare sa cuntierra est istadu unu post de s'europarlamentare de sos Cinque Stelle Dario Tamburrano, chi at criticadu su guvernu regionale de Sardigna pro s'issèperu de dare su via lìbera a s'inceneridore de Tossilo. Unu post arribbadu s'incras de sa mesa de monitoràgiu subra su termovalorizadore de Macumele, convocadu in sa sala de imprenta de sa Regione. Tamburrano pedit sas dimissiones de sa presidente Todde, chi est cumpanza de partiu suo. Deretu est arribbada sa risposta de sos eletos de su Movimentu in Regione, chi cummentan nande chi s'europarlamentare faveddat gai ca non connoschet bene su territòriu. In sa chistione est intervènniu fintzas ex fundadore de su Movimentu, Beppe Grillo, chi in su blog suo at atacadu sa Giunta Todde in mèritu a sos issèperos supra sas polìticas energèticas. Prus a notu, sa leze chi decrarat su novantanove pro chentu de su territòriu sardu chi no est adatu a pònnere impiantos de energia rinnovàbile e s'issèperu de ativare duos rigassificadores in Sardigna. Est craru, iscrivet Grillo, chi su problema sunt sas rinnovàbiles e non sos inceneridores o su carbone. Dae sa Regione rispondent chi si non torrat a partire su termovalorizadore de Tossilo, an a aumentare sas disgàrrigas, chi diant a comprumìtere sos resurtados importantes de sa Sardigna in matèria de produtzione, gestione e ismaltimentu de s'arga, chin cunsichèntzias graves pro s'ambiente. In s'ìnteri, in mèritu a sos rigassificadores, sunt intervènnios su parlamentare de Fratelli d'Italia Gianni Lampis e su capugrupu de su partiu in Cussizu regionale Paolo Truzzu, chi atacan su guvernu regionale supra sa coerèntzia in sos issèperos in matèria de polìticas energèticas. Su termovalorizadore in Macumele andat bene, ma chin totu sas garantzias netzessàrias, prima de totu cussas ambientales e pro sa salude de sos tzitadinos. S'amministradore istraordinàriu de sa Provìncia de Nùgoro, Giuseppe Ciccolini, ispricat proite at nau chi nono a allùghere su termovalorizadore ca innantis sa sotziedade de gestione depet fàghere sas integratziones netzessàrias. Sunt binti puntos inditados in sa comunicatzione de sa Provìncia a s'ente gestore e a sa Regione. Sos prus importantes pertocan sa chistione ambientale e sun s'ismaltimentu de sas chisinas produias e sa formatzione de su personale. In mèritu a su tempus chi bi cheret pro pònnere totu a postu, Ciccolini rispondet chi dipendet prima de totu dae s'ente gestore. Sa Provìncia at a istruire cantu prus in presse sa pràtica ca ja s'ischit cale est s'importàntzia istratègica de Tossilo e de un'àrea chi meritat de èssere valorizada fintzas a banda de su tema de s'arga. De su matessi parre su sìndicu de Macumele Riccardo Uda. Una riforma nova non servit. Si depen afrontare totu sos paràmetros chi oje sinzalan sa mancàntzia de personale, sa mancada programmatzione e su pagu dinare pro finantziare su sistema. Sa CGIL sarda cunfirmat sa botzadura de sas istrategias postas in campu de s'assessore Bartolazzi, ammentende chi sos operadores sanitàrios sunt a puntu malu pro sas conditziones de traballu metzanas e bortas meda sunt custrintos a si dimìtere e chircare traballu fora Sardigna. Sos problemas sunt essidos a campu in s'ìnteri de s'assemblea convocada oje dae sa Funtzione Pùblica CGIL de Casteddu, a sa presèntzia de su segretàriu territoriale Nicola Cabras, sos segretàrios de CGIL Sardigna, Fausto Durante e de sa Funtzione Pùblica CGIL regionale Roberta Gessa. Custa borta puru su sindacadu sutalìniat, comente at zai fatu in sa Commissione regionale Sanidade e custu manzanu in dae innantis de sos polìticos presentes, chi una riforma noba non servit e mudare un'àtera borta sos perìmetros de sas aziendas at a pejorare sa situatzione de su sistema sanitàriu atuale. E non servit mancu a potentziare Ares, antzis, sas funtziones suas cherent torradas a sas ASL. Tàtari no est una tzitade pro zòvanos. Su capuluogu turritanu, gai comente su restu de Sardigna, est afrontende un'abbandonu de sa fasca de edade dae sos decheoto a sos trint'annos. S'ùrtimu documentu de s'Istat nat chi custu fenòmenu est aumentadu de su bintichimbe pro chentu in sos ùrtimos chimb'annos e chi a oje sos zòvanos in tzitade sun su deche pro chentu de sa populatzione. Sos zòvanos si lamentan non pro sa mancàntzia de traballu ebbia, ma fintzas pro sa mancàntzia de infrastruturas digitales adeguadas. adeguadas, de trasportos chi funtzionan, de sa presèntzia de unu pore de impèigos cando si chircat de investire in su territòriu de sa Regione. Problemas chin radichinas fungudas chi rechedent disafios mannos pro poder parare fronte a custa migratzione. Una collaboratzione profetosa sa 'e su MAN chin sa diretora, crìtica istòrica de s'arte e giornalista Chiara Gatti, chi pacas dies a oe est istada cunfirmada a sa guida artìstica de su Museu Sardu de Arte Contemporànea prus importante in Sardigna pro tres annos. E in sos meses imbenientes su MAN at a ospitare duos progetos nobos moghende dae unu cunfrontu Intre modernu e passau, comente at zai fatu chin Picasso e Matisse, b'an a èssere isculturas importantes de Gauguin a costazu de òperas archeològicas e de mastros modernos, ma non mancat meda s'inauguratzione de s'omàgiu a unu grandu mastru sardu che a Pintori. E dae unas cantas dies an torrau a apèrrere sa gara pro sos traballos de ristruturatzione de su fràvicu destinau a su MAN in prata Bustianu Satta. Chiara Gatti cunfirmat chi est andende a dae in antis sa progetatzione e si sunt ponende in pràtica ideas importantes pro poder mustrare totu sa regorta permanente de su MAN. Duas iscuadras in dificultade chi ant petzi unu puntu de distàntzia in classìfica, Casteddu est a bintunu e Parma a binti. Ambas cherent mudare passu e essire dae sa zona retrocessione. Sa partida de dumìnica a sas tres in sa Unipol Domus est de cussas chi pesan, ca pertocan puntos de importu cara a sa sarvesa. Su Casteddu arribat chin sa gana de torrare a bìnchere, comente aiat fatu a s'andada, chentza patire tropu e mancari cumintzare un'àndala positiva, comente fit capitadu tando cando a pustis de Parma fin arribados resurtados profetosos chin Juventus e Torino. S'ispera de Nicola est chi custa borta si sicat a balanzare puntos, ca frevàriu at a èssere unu mese de impinnu, sàpadu sa trasferta a Bergamo contra s'Atalanta, A pustis sa Juventus de Thiago Motta in sa Domus. Su Parma arribat a Sardigna cuntestadu dae sos tifosos chin d'una campagna de còmporas metzana, chin d'unu pore de jocadores infortunados. In prus sos nùmeros in trasferta non sun in favore suo, una partia binta, chimbe parègios e chimbe partias pèrdias. Nicola diat poder propònnere sa matessi formatzione bida chin sa Lazio e una bella noba b'est, Zito Luvumbo est torradu a s'allenare fintzas a manera partziale chin su grupu e si diat poder sèdere in panchina pessande a torrare in campu pròpiu chin s'Atalanta. In medas pòmpian a Coman, chi at a poder mustrare dae deretu su chi balet.